Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Imbag nga aldaw tayo, wano kanito tayo man amin kakapsat. Im, may ti pa, itad may ti panagyaman, may ti panagtultuloyo nga panagsubaybay, wano panakyat ada ka na kami iti dito nga worship service ti Ilocano, kadating nga Ilocano through live streaming. The coverage, the ministry tayo is extending massively by God's help and blessing through His name. And we thank you for your testimonies. Agyaman kami kadagiti testimonyo yo, our brethren in Christ around the globe, family and friends from UK to Philippines, Ireland. Makita mi nga ada dagiti kakabsat nga testimonyo, boy-boya, iti ministry tayo dito Ireland, Australia, Spain, Italy, Cyprus, Hawaii, Canada, Singapore, USA, Saudi Arabia, Macau, Hong Kong, Taiwan, Israel, Ireland pa, and New Zealand, and the dumapay nga luglugar, and also in Russia, at dati makita nga kabsat nga agsubsubaybay iti nga ministry tayo, and we greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. And thank you for joining us once again. Praise the name of the Lord. This scripture tayo nagipag-ukrad kayo dito Salmo 105 verses 1 to 4. Hallelujah. Praise God. Gatay ko na agyaman kayo ken Hiuba, umawag kayo itinagan na, ipakaamoyo kadagiti inilin-ili dagiti aramid na. Kantaan nyo kadagiti panangiday-dayaw, isauyo amin dagiti nakaskas daaw nga aramid na. Pagpasindayaw yo tinasantuan anagan na, agragrag o kumati puso dagiti mang birok ken Hiuba. For birokan nyo ni Hiuba kan tipik sana, sapulin nyo kuma, laang tirupa na. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Lagyapan nyo dagiti nakaskas daaw nga aramid nga inaramid na dagiti datlag na kan dagiti panangi kadeng tingiwat na. Praise God. Hallelujah. Dahil sa uti apo kadto kantaan tayo man dyan, kantaan kunana umayak agtamed sangwanam. Hallelujah. In English kunana, I will come and bow down. Praise the name of the Lord. Sagsagana tayo dagiti puso tayo. Hallelujah. Agdayaw, agserve ti apo iti dito yung kanto. Praise God. Umayak agtamed sangwanam, O Jesus sangwanam. Jesus, tasidong mo, makapneg arag awan sa bali, when I wanted, di umas, bingken ka, pagragsaka,
pagragsakan, ti mangiday-dayaw ken ka. Hallelujah, dayawan tayo ti Diyos, iday-dayaw da ka. Hallelujah, kas ingkanta mi, O Diyos, O God. Pagragsakan mi, ti mangiday-dayaw ken ka. Amami nga na santo, naghamang kami manantiday, ti ngagundaway. Tapno ni kasta abo Diyos, inornong na kami, iti kastoy nga wagas, O God. Tapno nagmaymay sa kami, agdayaw ken ka, agserbikin ka. Iti Espiritu ken kinapudno abo, aghamang kami unay. Ta iti nga, kanito manan inikanda kami, iti biyag, apo baro nga biyag, apo Diyos baro nga angas. Hallelujah, aghamang kami, O Diyos, O God. Madaydayaw ka, kat dawatan mi ken ka apo nga bendisyonam ka di panang ti pasat amin nga pasat ti panang idaydayaw mi manipod rugi ingana iti mauri apo Dios, O God. Kadawatan mi apo Diyos kadikan ka nga bendisyonan ken sa pulutan na kami apo akas pamilyang agministro, O Diyos, O God. Hallelujah, dawatan mi ken ka nga kadi ti mapabilag ti pamati na mapabilag kadi pamati dagiti kakapsad nga makipag-daydayaw ka namin tinatinga ka nito. Apo Diyos, O God, agtrabaho ka, Apo Diyos, ti biyag, ti maysa kan maysa. No, kasta na pa nagtrabaho ka dagiti biyag mi, kasta matiramidam, iti maysa kan maysa, biyag ti maysa kan maysa nga maki-adda ka na kami, ti kasi direto nga pa nagdaydayaw, aramatam dagiti saom, dagiti mensahe, dagiti from your word, kan dagiti kanta. Apo Diyos, itin mo, O Diyos, ti masapol mi nga na espiritual, ti nga kanito, pabil ka pamati mi, patib ka rin na kami kan ka. Hallelujah, tagitan mi amin nga dayo, gloria, kan panagyaman, Apo Diyos, kan ka. Hallelujah, lawatan mi amin na di paparasi, tinaga na pumensos. Amen and amen. Praise God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise God. And mapantay nga ro ti panagkankanta ka dagiti himno. Ti umuna, kantaan tayo ti ayat na in kabilangan. Hallelujah. Kat may kadwanto di jay tileryo ti tanapuan. Bilangan tayo dagiti kinaimbag ti Dios. Haan nga dagiti bayan tayo dagiti aramidan ti kabuson nga mang distract kada tayo. Hallelujah, no di kat, praise God, bilangan tayo dagiti kinaimbag nga inaramid na kan kadagiti aramidan na iti biyag tayo madaydayaw ti Dios. Amen. Ti ayat na in kabilangan, praise God, hallelujah. When you're ready, you mikipagkanta kayo, mikipagdangkay kayo kada kami, praise God. No ti panagbiag mo madanagan ka, keta panunod tribuken na ka, lagi pagti para burgyosin ket na, laduma ayat timpa ay naken ka. Ti ayat na inkabilangin, Diyos dumuna inkakintaen. Ti ayat na inkabilangin, dakala dumuna inkakitain. Dudadagsen nunay dayta awit mo, nabantot ti karga binaklay mo, lagi pemayat kakit mapukaw to. Hallelujah, dayta danag katragsak sumukat to. Ti ayat na inkabilangin, Diyos dumuna inkakitain. Ti ayat na inkabilangin, dakala dumuna inkakitain. Nudagiti kakayam mo na baknang da, panunutang ka rin ni Kristo kintam, lagi pamayat na maliliwag
agam. Ijay langit kukwa awan serving Pina. Yes, Lord. Di ayat na ikabilangin, Diyos tunguna ikakitain. Di ayat na ikabilangin, Dakala tunguna ikakitain. Gapo na anulita ang mutsumken, Di ka agda nagjusin ka tumakling. Lagi pemayat na adi agsalden. Hallelujah, adaken ka ingat gungunam dumten. Hallelujah, di ayat na ikabilangin, Diyos tunguna ikakitain. Di ayat na ikabilangin, Dakala dunguna ikakitain. Hallelujah! Praise God! Madaydayaw ti Diyos. Hallelujah! Sakbay nga kantaan tayo dito'y maikadwa. Kaya't kumaan nga ito testimonyo. Praise God, testimonyo mi. Praise the name of the Lord. Ti ado nga kinaimbag ti Apo. Kunana ti kanta gamin, ti ayat na in kabilangan. Hallelujah. Kat parasag nga bilangan. Hallelujah. Lagipan. Dagiti kinaimbag ti Apo nga inarami na iti biyag ko, biyag mi nga sangka pamilyaan. And we thank and praise God for the following salvation. Ngayon na umuna iti kararwami, hallelujah, kararwak, manipod, basol inispal na kami. And for choosing us to be His servant, hallelujah, though we are weak, but God is strong. Hallelujah. Hindi nga insalakan na kami, Yes, pinili na Lord. kami ti Diyos. Nagrugi kami, hindi nga ubing kami pa idi. Hallelujah. It was, let's say, 30 years ago. Kat ubing kami pa, idi nga iti kinakapi mi, likon ti kinakapi mi, agyaman kami, pinili na kami iti Diyos. Nagbalin nga, andi pa na anak na, praise God. And we thank God as well for blessing us. Binindisyonan na kami, iti Apo with, kas inbaga, iti last Sunday, kahit ko nga ibaga, kada kayo nga kakabsat, nga talaga nga ti Diyos na imbag, so di ti pakabinbindisyon for God, bless us with God-fearing and talented children and grandchildren, praise God, hallelujah, dayaw iti Diyos, gaman kami ta, ore, hala nga dagiti anak mi, even our grandchildren like Mia, and Kansakyo, ang adadyo Pilipinas, I thank God for giving us the God-fearing and talented children, and even for blessing us in all aspects of our lives. We are not rich, but financially and materially, God provided all our needs. I-provide na amin nga masapol mi. And another one is, we thank God and we praise Him for answering our prayers, especially for healing us from COVID-19 na ibagak ididaytan. But then, kahit ko nga ibagamanan nga ti Diyos na imbag, because we suffered a lot. Iti shortness of breath, malagip ko. And we nearly, gustayan kami ni Panjo Hospital for proper management and treatment. Gaputa nagrigat kami unay. But through prayers and babaon ti panagkararag, prayer support of our family and our brethren in Christ around the globe, God healed us because we believe that our mission on earth is not yet over. Iso nga ni Pastor, he decided to do this live streaming. Tapno ti kasta uray no kastoy nga lockdown tayo, hantay pa nga mabaling ag-uurnong iti kapilya, but then inted ti Apo kenyana dahito nga serma tawo no dadagsen nga ministry, and thank God ti aramiden na, praise the name of the Lord. Ti Diyos ti maidaydayaw ta adadag iti testimonyo kakapsat nga babasbasa mi nga mabinbindisyonan kayo kat
dayaw ti Diyos, awan bahagi mi nga, dayaw, ure basit, maday dayaw ti Diyos. And thank you for supporting this ministry. Hallelujah. Waday dayaw ti Apo, and not only iti panangagas na kada kami, no, di ka ure pa, iti ayawan na kada kami. Iti trabaho mi, we are exposed. Siyempre, we are frontliners. But then God is really good and faithful. Itutuloy na kami nga ayawanan, maday dayaw ti Apo. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Katka, hallelujah. Ituloy tayo nga dayawan ni Sunag. Iti kanta nga ko na Lily of the Valley. Iti Ilocano, Lirio ti Tanap. Hallelujah. Madaydayaw ti Diyos. Praise God. Pagkantaan nyo nga kastoy, you can, or ada lyrics na gayam, idita nga screen nyo kakabsat. So join us. Ti Lirio ti Tanap. Hallelujah. Nasarakan ko ni Jesus, gayen na imbag, isut ka inasan dito'y kararwan. Dilirio di tanap, na puraw naranyag, makapne kaya mo nakin pinta. Hallelujah. No may tiribuk, isu ti kamangkup, iteken kwa na di amin na pagal. Hallelujah. Isu tiliriu ti tanap, bagkak miag sapa, makapne kaya mo nakin pintas. Inawit na ti basbaso, ken ladingit ko, iti sulisut isut kalasag ko. Hallelujah. Dagiti linulubungan, nadyak amin idan, ito'y puso ni Jesus tiyak turay. Turay lubay bayanan, ket mauy uyawan, ken Kristo dumano na jay gloria. Hallelujah. Isu diliriu ti tanap, bagkat tiyak sapag, makapne kaya mo naken pintas. Sa anak tuwa baybayan, ken panawan dito'y nula ketong palet bagayatan na. Hallelujah. Apoy di manlawlaw kanyag, awang kabuting ko, manati pagpendek na tuy kararwan. Mapanak tunyay gloria, biyag nga nanayun, lugar ti ang pating hallelujah. Isu tiliriu ti tanap, bagkat tiyak sapa, makapnek nakin pintas. Makapnek ayamu nakin pintas. Yes, amay. Praise. Hallelujah. Manaydayaw ti Dios. Praise God. Kata bigyan tayo ti kanta ni Mia. Praise God. Oh, let's hear the song of Mia. The Ilocano of Jesus Loves the Little Children. Jesus loves the little children.
Madaydayaw ti Diyos. Hallelujah. Praise God. Sakbay ti sao ti Apo, kantaan mi man, dahito kantaan ko na ni Jesus lang makapnag kararwam. In English, only Jesus can satisfy your soul. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tilubong ket pada senat mangpenek takararwam agbiru karitoy lubong ngem dimet masarakan awan pudno nga pakapnekan ingat apu di masarakan ni Jesus laeng makapne kararwam ni Jesus laeng makapne kararwam isulaeng makabalbali tibiyag mo ikan nakatpud nung atang na ayat ragu payinayon na ni Jesus laeng makapne kararwam. Hallelujah. Uray adda tikil na baknang ken dayaw magunod mo ngem ken kaawan ni Kristo awang talna day tabiyag mo nuni patay ken tumawag tu awan serbit kinabakdang mo ni Jesus laeng makapne kararwam. Yes, hallelujah. Ni Jesus laeng makapne kararwam isulaeng makabalbalil tibiyag mo ikan nakatpud nung atal na ayat ragu payinayon na ni Jesus laeng makapne kararwam. Praise God. Pastor Jimmy? Ni Jesus laeng ti makapnag kadagiti kararwatayaw. Madaydayaw ti Apo. Madaydayaw ti Dios. Ituloy tayo kakabsat ti mensahe. May papan ti pakaistoryan ti biyag ni Joseph. Iti mensahe idilas sanday masarakan di jay Kapitulo 37 ti libro ti Genesis. Nailipas tayo dayjay nga kapitulo. Sa tayo napan ijay Kapitulo 39. And then mapan tayo ti Kapitulo 40. Ti Paulo ti mensahe iso dayjay ti tao a may rurumain ni Apo Dios ti mang tarakain. Ti agbiag a nasantuan bendisyon ti pagilian. Daydayaw ti Apo. Ti panagbiag ni Joseph i-review tay baset. Inlako dagiti kakabsat na napan ijay Ehipto nagserbe kini Potiphar, nakusaran ti rape, kahit na ibalod. Okay. Ngem, nagtalinaid ni Joseph, nga pinili na ti dayjay panakaibalod na,
ngem iti dayjay panang ngawat na, dayjay temptasyon, may papanti asawa ni Potipar. Ket naibalod. So, ti panakaibalod na, ket iso pinagbalin. Dayjay makunkun nga warder, when no di agay ay one ti pagbaludan, nga nagbalin nga assistant warder. So, iso na ti agay one. Iti dayay. So, mapantayo ti may mapan ti makunkun nga The Prisoner's Dream. So, ijay kapitulo 39 ti libro ti Genesis. Kaya't kung basahin dagiti paspasait, kaya't naramid nga iti kalpasan dagitoy, ti panakaibalod na. Nakabasol dati mamakpakan iti ari sa di Ehipto. Kenti pagtintinapayin na, amay kaniwas kinapuda nga ari ti Ehipto. Kat ni Paraon nakapungtot, kadagiti dua nga opisyal na. Nga iso dati kangatuan kadagiti mamakpakan, kenti panguluan dagiti agtin tinapay. Ket pinaibalod na ida, ti balay ti kapitan, dagiti agbanbantay. Iti pagbaludan, iso nga ayan ni Jose nabalod ini. Ket ti kapitan, dagiti agbanbantay, intalik da ken Jose, ket inserbyan na ida. Ket nagtaeng da iti sumagmamanong aldaw iti pagbaludan. Okay. Dayjay cupbearer, wano butler, chief of butler, ken dayjay makungkun nga baker, nakabasol da kini ari Nabucodonosor. Paraon kunak kaday. Okay, sorry. Ket gapuda gitoy naibalod da. Around. Ti makunkun nga mamakpakan kay nagtintinapay, iso da digiti makunkun nga most trusted ijay pagarian ni Apo Paraon. Ta dayjay mamakpakan wenno cupbearer ket iso ti mangted tinumen ken kanen ni Ari Paraon, ket sakbay nga iserbi na ket ramanan na pay nga umuna. Dagitoy. Iso ti trabaho na. Mangraman. Okay? Sanan to iserbe. Ket daytoy met nga agtintinapay, iso ti paraluto kadagiti kanain ti aray. Okay. Iso ti trabaho na. Iso nga dagitoy ket nakabasulda. Iso nga impabalawd ni Ari Paraon. Ijay versikulo 5. Ket nagtagtag-inep da adwa iti maysa arabe. Okay. Ti tunggal maysa adda idi tagtag-inep na. Ti tunggal maysa kas mayanurot iti kaulugan ti parparmata, ti mamakpakan ken ti agtintinapay, ti ari sa di Ehipto, nga dada idi si babalod, iti pagbaludan. Ket, ni Jose, imay kadakwada iti bigat. Ket kinita na ida, ket adtoy, nalidayda idi. Ket inintuod na kadagiti adipen ni Paraon, akadwana iti pagbaludan, iti balay ni Apuna, akinunana, apay-apay naliday ita dagiti rupayo. Ket kinunada kinkwana, nagtagtag-inep kami iti parparmata. Ket awan ti makaipalawag. Ket ni Jose, kinunana kadakwada, saan aya dagiti panangi palawag
addada itibiyang ti Diyos, sawin nyo kanyak, dawatik kada kayaw. Okay. Di versikulo 5 kinutsaw, agpadpada dagitoy nga nagtagtag-inaw ti mamakpakan kente agten tinapay. Ti cupbearer ken baker. Ket idi nagtagtag-inap da ti bigat, idi serbyan ni Joseph ida, Jose, ket naliday da, ken tilangada ket mariribukan, unay. Kaputan ni Jose ket concern, kadakwada ti kasasada, iso nga, dagitoy, nga duwa, dinawat ni Joseph nga, ibaga na kadakwada ti tagtaginap da. Ti dagitoy nga duwa nga balod, adada kadakwada ti pannakariribaw. Akas kadagitoy nga aldaw. May siya, naikat da yung trabaho ta, naibalod da, nakabasol da. Ti kasasad tayo, ti da ito nga lubong, ado dagiti naawanan ti trabaho. Iso nga, ado dagiti agladingit, kin mariribukan. Kaputa, awan ti trabaho da, iso nga, nagasat kayo nga kakadwa, ada duma nga kas kada tao, ta oray kas kasanukit at dapay laeng ti trabaho. Ngam dagitoy, naikat na di trabaho. Iso nga, handa lang nga naikat, at dapay tagtaginip na, iso nga, adda kadakwada ti sitwasyon nga mariribukan. Iso nga, maladingitan da unay. Iti daydi nga tsimpo. Iso nga kuna ni Joseph, kaputan ni Joseph ket, very helpful ken friendly, manakigayam, kataaw. Asam? Iso nga, kuna na, jay personalidad ni Joseph nga manakigayam, ken managtulong, iso nga kuna na, ibagayo kanyak. No, anya ti tagtaginapyaw. No, nya day tayo pakararibo kanyo nga tagtaginapyaw ta, adda niya po Diyos, kuna na, nag-share dyan, adda niya po Diyos, ang makabalin nga mangipataros, ti tagtag-inap. Iso nga, nagasat tayo kakabsat, no, adda dagiti podno nga gayem, kita nyo ni Joseph. Iso na, naala na, di laeng nababa nga tiyempo nga, nagtaeng dadagito yung pagbaludan, nga ayan na, nagayem na idan. Iso nga ako na, ibagayo kanyak, ipakariribukan yung tagtaginap yung adda ti Diyos nga mangi pataros. Kakabsat, ti podno nga gayem, no ti gayem ket awagan na ka, ket damagen na ti problemam, kumustaan na ka, daytoy ti podno agayem. Ngem no ti gayem ket sa dakan tula awagan, kumustain, into no adda masapol na, medyo sila pagdoan-doan. Dahil ngam da kay timang judge iti dayay. Ngam ni Joseph, ijay pagbaludan, iso ti nag-survey, ket saan na lang nga Serbian iso dati, makon ko na nga, taraon, nag-survey jay, ta iso nga ron tinaikabil nga in charge, ket, hanlang material, tinserbi ng inbaga na pa iti banag nga nailangitan, iso nga imbaga na nga ada Diyos, makatulong. In-share na. Nagsayat kit din. Gasam? So nga kunak nga, daytoy nga Joseph, ket may nga tao nga uray pa isyak ket naunag dagiti salsaludsud ko. Gapota talagang natibker a tao ni Joseph. Gasam ti naglasatan na. Mo tayon jay istorya na. Okay.
So, no adda dagiti gagayam. Nya? Nga, dayay umawag ka na tayo. Dagiti gayam ana imbag. I-treasure tayo dagitoy agagayam. I-maintain tayo dagitoy. Nga klase ti gagayam at tao. Okay. Ejay, versikulo 9 ingana ti 13. Tuloy tayo. Ket ti panguluan dagiti mamakpakan, sinarita nati tagtag-inap na kin Jose. Ket kinunana kin pana iti tagtag-inap ko, adtoy adda iti sangapon nga ubas, iti sangap. Ket iti rayta nga ubas, adda iti talaw nga sanga. Sang-sanga. Ket kas nagsaringit da, ket rimwar dagiti sabsabong na, ket dagiti raray na, nagbunga da kadagiti nalong nga ubas. Ket tibaso ni Paraon adda iti imak. Ket inalak dagiti ubas ket pinispus ko ida iti baso ni Paraon ket inted ko iti baso ti imana. Okay. So dayay kunana ni Jose ijay 12. Ket ni Jose kinunana kinkuana daytoy kiti kayulugan na dagiti talaw asang sanga. Talungal daw iti uneg dagiti talungal daw ni Paraon itanok nanto ti ulom. Ket isubli na kanto iti saad mo. Yawat monto ti kupa ni Paraon iti ima akas aramidem ide amamakpakan ka kinkuana. Iso nga inbaga na ti talungal daw dijay may sangapon ti ubas, talo ti sangana, iti kalpasan ti talungal daw, may subli kan tumitlaang ijay trabahom. Oh. Ay nangag da ijay kadwana nga agserserbay. Iso da ijay agtintinapay, jay baker. Okay. So nga jay 14, imbaga na nga, idi na ipataros na da ijay tagtag inap ni dayay mamakpakan kunana ni Jose. Ngem laglagi penak inton nagasat ti kasasaad mo. Ket dawatek akasyan na ket isa sa unak kin Paraon ket aunan na kadi itoy abalay. Okay. Ejekin say kunana ta itipudno tinakaudak sa jay daga dagiti Hebreo. Ket awan met ditoy iti inaramid ko anangi kabilan da kanyak iti pagbaludan. Way, naibalod. Yeah, naibalod ni Joseph, ni Jose, nga awan ti basol na. Okay. Na ako sarandaan. Iso nga ipalagip ko nga nudaduma ti panagbiag dito rabaw ti dagakit nudaduma kuna tayo usarin tayo dagitay English nga pagsasao dito'y abroad nga unfair iti biag. Kaputa, adda dagiti tiyempo nga datayaw ket datay ngay hantayo nga maawat ti apag-iso nga hustisya iti biag. Yeah. Ngem agyaman tayo latta ti apo ta hana tayo nga baybayan. Ni Apo Dios. Akas panangaywan na kini Joseph iday. Okay. So, ituloy tayo. 16. Idi ti panguluan dagiti agtintinapay, nakita na ana saya ti panakaiboksil na. Okay. Kaya't nga sawain ket dijay panangipatros ni Joseph ket maawatan na nga adda kinapudno ken awan tiriraw. Okay. Ken ni Jose siyak addak met iti tagtaginip ko. Nanamay. Kita toy talo alablaba iti tinapay anapudaw addada idi iti rabaw ti ulok. Ket idi day di labba amakin nga to adda idi amin akan kanain. Analuto amay paikin Paraon. Ket dagiti tumatayab kinanda ida iti lablabba nga adda idi iti ulok. Ket ni Jose simong bat, ket kinunana. Dahito iti kababagas na. Dagiti talo alablabay, so dagiti talo nga aldaw.
Iti unag dagiti talong aldaw, ni Paraon, paputulan na kantaw. Kahit paibitin na kantaw, iti may sa kayaw. Kahit dagiti tumatayab, ibusin ng tukin ka, ti lasagmaw. Sos, may isa nga, haan nga nasayat, dayjay, tagtag inap. Daytoy nga, baker, tintinapay. So, ijay 25, iti kalpasan ti talong aldaw, so ijay 20 kunak kuma, kahit naramid nga, iti may katlong aldaw, iso ti aldaw panakayanak ni Paraon, nag-birthday. Nagdaya ka dagiti suamin nga dadipon na. Kahit pinaala na ti pangulwain dagiti mamakpakan, kinti pangulwain dagiti agtintinapay ka dagiti adadipon na. Kahit insubli na ti pangulwain dagiti mamakpakan, iti annong na. Jay, mamakpakan. Kahit inyawat na ti baso ti ima ni Paraon. So, imuna nga nairwar. So, iso nga hindi nabartikay ni Ari Paraon, di 20 daw, ngam, pinaibitay nati pangulwain, dagiti agtintinapay, kas pinalawag ide ni Jose kadakwada. Okay. So, natungpal. Dayay. Kakabsat. Ti sao ti Dios nga naibaga iti masakbayan ti tao nga kas kadagitoy nga duwa ket naaramid akas kunain ti Biblia. Kaya't nangaron nga sa wine nga ti sao ti Dios ket awan ti riraw. Maaramid ti sao ti Dios akas kinunamit laeng ni propeta Isaya. Okay. Nga saan nga agsublay dagiti sao ti Dios nga awan kay paypayan na nudikat matungpal. No kuna ti Dios nga adapan nakaukom, kakabsat. Han tayo nga pagduaduan kumadayta, nga kas kadagiti daduma, nga adda ti panagduaduada kadagiti sao ti Apo. Sorry. Okay. Diya 23. Dahito iti mauding nga pasayt. No pa'y kasta, ti mamakpakan a pangulwain saan na analagipon ni Jose ngam nalipatan na. Imbaga ni Jose, diyay mamakpakan, diyay cupbearer ni Ari Paraon, ngagserserbe, kinkwana, ngayon tono, adda kanto ka di ay, tinasayat na kasasad, di versikulo 14, laglagipon na tao, kinuna ni Jose, ngam di 23, idinairwar da isudan kahit kuna na nalipatan na. Nalipatan na ni Jose. Kakabsat, no agaramid tayo tinaimbag, kahit malipatan may, no adaman dagiti naaramid yo kakabsat nga naimbag, kada kami, bilang no may sak, ada ka nga kabsat nga agdingdingag, buno sa din numan. Kahit adda dagiti nalipatan may dispensarin nyo apo. Ngam, kastamit no daduma kakabsat, tatao tayo, adda dagiti pagkurangan. Ya, ngam, mamantay to dayta iti masangwanan. Ta, dito'y lang nga kapitulo, ituloy tayo tumanay no, next nga Saturday. Ngam ituloy ka. Ang nga nagpatingga pa jay. So, iti daytoy nga pasayt, kakabsat, nga nalipatan, dayjay, ni dayjay mamakpakan, ya, kunak tatay nga, adda dagiti tiyempo nga, oray da tayo, kat mabalin nga nakaramid tayo, tinaimbag, buno na sayat, kadagiti sabali at tao, kat nalipatan da. Ya, dayta. Pasayt ti panagkurang ti maysa nga tao, daytoy, kakabsat. Kaya't nga sawain amin tayo, ada pagkurangan tayo, tatatao tayo. Ya. Ngam ti pagsayatan na nung nakaaramid tayo, tinaimbag. Ya. Naimbag liyay naramid tayo saan nga dakais. Tati siya sinuman nga garamid tinaimbag, agmula tinaimbag, agapit mitlaang tinaimbag. Mabalin nga saan daytoy,
mabalin nga diay nagaramid tinaimbag kada tayaw. Kahit haan tayo nga naisubli kada kwada. Ngam kada kayo nga kakabsat nga aramid tinaimbag. Kuna ni Pablo, agmula tayo di tayo maupay. Nya. No saan nga antayo nga maisubli kada tayo. Ti response wano panagyaman ti siya sinuman. Tinaskain nagaramid tayo tinaimbag. Saan nga dakais? Kit kuna ti Biblia, ti siya sinuman niya agmula tinaimbag, agapit mitlaang ti naimbag. Okay. Anya dagiti application. Dayay teksto tayo wano tima tayo, kit kasla da nagkadwa nga pasay. Nya. Dayay. Ti may dadanas atao. Okay. Aywanan ti Dios. Kit agbiag ana santuan, agbalin a bendisyon ti pagilian. Okay. Kasan nagidwa day. Ngam kastoy, adalan tayo man dayay paset nga nalpas tayo. Kapitulo 37, Kapitulo 39, and Kapitulo 40. Alam ti pakagugupan na dahi Diyay application when no maadal tayo, ijay panagbiag ni Joseph, manipod di 37, 39, ken 40. Okay. Inya ti maadal tayo. Joseph, trials of his life make him stronger and closer to walk with God. Dagijay panakay dadanis na niya. Panangitalmayd dagiti kakabsat na. Pananggura dagiti kakabsat na. Panakaila ko na naakusaran iti rape. Dagijay nga trials ti biag ket iso tinangaramid kinkwa na nga napigpigsa ken nasasidag kiniya po Dios. Niya. Iso nga kita niyo, no dadagiti padpadas ti biag. Ti tao. Nang runa da tayo nga Kristiyano. Da kayo nga kakabasat nga pada nga adda ka dagiti abroad. Niya. Adda dagiti padpadas, mabalin nga ti amo tayo, mabalin nga dagiti katrabahuan tayo. Mabalin nga anyaman nga klase. Ti panakapadas, hantay nga magpaparehas. Hantay nga kapada, ti panakapadas ni Joseph. Ngam, inala na dagitoy, nga isuti ng aramid nga more stronger and closer to walk with God. Okay. May kadua, Joseph learned more to trust and obey God beyond those trials and hardship in His ways. Dagijay imay ka, dagijay daldalan na, dagijay rigat nga napasamakin kwa na. Nya, nagtalag latakin ni Apo Dios. Ket tinungpal na iti Apo. Dijay direksyon. Tati espiritu addakin kwa na. Akan kanayon nga kumuy-kuyaw. Dayaw ti Apo. Iso nga, dagiti agtalag kini Apo Dios. Agtalik tayo, agtuloy tayo, agtalik tayo lata. Oray, anya nga rigat ti mapasaran tayo. Agtuloy tayo. May katlo, Joseph learned that living in moral purity is the pathway to power and great blessing. And foremost, the Lord's presence is to shed new light on dark situation. Okay. Dayjay panagbiag nga nadalos na moral uno kinadalos isuti nangiturong kinkwana ti panakabalin nga manggunod ti bendisyon ti dakela bendisyon ken di presensya ni Apo Dios akan kanayon nga isuti mangiguide kin manglinong kinkwana iti tiyempo ti nariribok nga sitwasyon. Iso nga minti na rin tayo. Hantay nga i-compromise. Dahil pamati tayo. Iti da ito yung lubaw. Hantay nga i-compromise. Agtuloy tayo. Dahil dayaw tiyapaw. And lastly, ni Joseph, so tinangaramid, to remain faithful to God in all we do. In Christian living is one of the most important key of our success. Diyay panagbalin tayo nga
agtalinaad nga matalag iti Dios. Tiyan yaman nga remidin tayaw, tinakristyanuan a panagbiag. Kahit iso ti maysa nga kaimportantyan, nga tulbag ti panagbaligi tayaw, ti panagbiag tayo nga agserbe kini Apo Dios. Madaydayaw tinapatag anagan iti Apo. Kakabsat, hantayo ko mga pukawin, dayjay panagtalik tayo akan kanayon. Agreement tayo nga faithful latta iti Apo. Hantayo nga pukpukawan. Dayjay ti mensahe nga madal tayo, iti panagbiag ni Joseph ket ituloy tayo. Into no this coming Saturday, dayjay makunkuna nga dakdakkel nga remidan ni Apo Dios iti panagbiag ni Joseph. God bless us all. Ni Apo Dios makiadda kada tayo. Amen. Daydayo tayo. Kaya tayo ti dayjay nga sao ti Apo. Hallelujah. Praise God. Kantaan tayo madi, kantang ko na dakal kinamatalag mo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Dakal kinamatalag mo, Diyos ko, panagsanod, awan ti panggap ko, oray kasano nga umay, iti padas iti biyag. Praise God. Great is thy faithfulness. Hallelujah. Dakal kinamatalag mo, O Diyos ko, panagsanod, awan ti panggap mo ko. Di ka ang paliwayat mo agnayon. Kas di kalman kenti agnayon. Kinamatalag mo na indagtan ako. Inandama kita itidungo. Aminaka sa pulag impaay mo. Dakel kinamatalag mo, Apo. Kalgaw Manuel, no iti agtuturo. Init bulan, bitbit weting ato. Sa sina amin kinamatalit mo. Naindaglan nga asim kinayat mo. Pamakawan basul tal na di agresan. Di panaki adama ragsak. Yes, Lord. Bigsa ita kinanyag anam naman. Aglablabunan bendisyon kukwak. Hallelujah. Kinamatalag mo, naindaglan ako. Inandama kita itidungo. Hallelujah. Aminaka sa pulag impaay mo. Dakel kinamatalag mo,
madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka. Ited mi, Apo, kin ka, ti panagraem, kin panagyaman. Ti kundaway, Apo, ti panagserbe, Apo Dios. Ikararag mi, Apo, dagijay, Apo nga kakabsat, Apo, sa dinuman nga yanda, dito'y paset, dahi tingalubong. Isuda, Apo, amakiat adda, Apo, iti daytoy, Apo nga panagserbe. Watin mi nga bendisyonam, dagiti pamatida, Apo. Ikararag mi, Apo, Dios, nga ti panagbiag, mi, Apo, nga agserbe, Apo. Tulungan na kami, Apo Dios, alumasat kadagiti, Apo, padpadas ti biyag. Aramidon na kami, Apo, nga natibker nga kas ti panagbiag, Apo ni Joseph. Dawaten mi, Apo Dios, sa tulungan ti tunggal may sa, Apo, ngagserbe, ngagtuloy amag na, Apo. Bendisyonam amami nga nasantuan, Apo. Dagiti som, isuda, Apo, na ipatayab ket dagijay adimngeg. Dawaten mi, Apo, nga nagbalin kuma nga kirid kinpigsada nga na espirituan. No addada nga agkapkapoy, Apo, ti panagbiag, Apo, ni Joseph, nangaramid kumakadakwada amang iladawan, Apo Dios, tapno ti kastag tuloy da nga agserbe kin sumurot, Apo, ken ka. Manakabalin nga Dios, dagiti masaksakit, Apo, agasam ida. Dagijay amariribukan amami nga nasantuan, akas dagijay, Apo, nga balod, Apo, nga iso, Apo Dios, nga sinerbyan, Apo, kiniso, Apo Dios, nga inbaga, Apo, ni Joseph, dagiti masakbayan nga naaramid kadakwada ket na aramid. Ada Dios, Apo, nga iso aman nakabalin, at tumulong kin makiadda amami nga nasantuan. Dawaten mi amami nga nasantuan nga sakbay, dagiti, Apo, panakaala dagiti biag mi amami nga nasantuan, si kakadi ti tumulong kin mangisalakan ti tunggal maysa. Ikararag mi daytoy nga ministry, Apo. Bendisyonam ket papigsam dagijay at tao, Apo, ngagkapkapoy. Isalakan mo met dagijay nga sanpay anay salakan. Numangeg da dagitoy a mensahe to encouragement, Apo. Mensahe amang pakirid kadakwada, mensahe ti panagtalag, mensahe ti panagtultuloy anapigsa ngagserbi, Apo, ken ka. Bendisyonam dagiti ministro ken dagiti, Apo, ay iglesia amami nga nasantuan. Ikararag mi ti talnati sa nga lubungan. Ikararag mi met amami nga nasantuan, Apo, ti panakadadal, ti panakabalin daytoy, Apo Dios, nga coronavirus, totally in the name of the Lord. Dawaten mi, Apo Dios, nga sapay kadita bendisyonam dagiti nasyon, Apo, dagiti leaders, O God, dagiti amin, Apo Dios, at tao diti rabaw ti daga, makasapol ti pannakaisalakan, masapol ti pannakaagas, masapol amami nga nasantuan, O God, ti tulong, Apo, ti pannakaited kumakadakwada, Apo, ti panakamukin kinasirib, dagiti nadyusan, Apo, madaydayaw ti nasantuan nga nagan mo. Agyaman kami, Apo, ken ka, ket itanok mi ti Dios tagnanayong ngawan ti patenggana, dagiti ti dawat mi tinagan ni Apo Isus. Amen. Amen. Praise God. Lord, praise God. Doxology, praise God. Tiamaken anak kuma, ken ti Espiritu liliwa, dayawet na ipangruna, ti langit ken ti dagat. Amen. Dayat ti Diyos Ama, ti parabor na po tayo ng Yesu Kristo, ti panangidalan panangisuro ti nasanton nga Espiritu, ti talo a persona ti may mensa nga Dios, so kumati agteng kada tayo, manipod itang amalayim nga natagnanayon, kunatayo ti Amen. Amen. God Praise bless us God. all. Hallelujah. Usyak Thank you. tinaragsak. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise God. Amen. Thank you. Gyaman tayo ti isa sa ti Apo. Hallelujah.
hangtod kanya ay tinamnama, isong at darag saktayo. Hallelujah. Adda kanta to'y puso kita, kanta tinamnama. Tani Jesus insala kanak, unaragsakak. Unaragsakak, unay, unaragsakak, unay. Imay kito'y puso kag liplipyas, unaragsakak. Nakaskasta ang tiayat ng ayat nagpaiduma. At datal na oray rigat, hallelujah, oh, naragsakak. Oh, naragsakak, unay, oh, naragsakak, unay. Imay kito'y puso kag liplipyas, oh, naragsakak. Biyag ko itinagimnas, di sa o di mayebkas. Tal na adda dito'y kararwag, oh, naragsakak, hallelujah. Oh, naragsakak, unay, oh, naragsakak, unay. Imay kito'y pusok ang liplipyas, oh, naragsakak. Umay kakikag Jesus ita, naliday akararwa. Baru akan tati itin na, ragsakay luma. Oh, naragsakak, unay, oh, naragsakak, unay. Imay kito'y pusok kag liplipyas, oh, naragsakak. Hallelujah, praise the name of the Lord. Madaydayaw ti Apo. God bless May you all. kumata naragsak tayo amin. Amen. Daydayaw ni Apo Hallelujah. Dios. Kaputa ti Diyos. Ikatan tayo ti liday. Yes. Suktan tayo ti ragsak. Amen. Ragsak anay langitan. Madaydayaw tinapatag anagan ni ti Apo. God bless you all. Amen. Amen. See And you thank you. again And thank next you. time. God bless you Hallelujah. all.